ei siis ära skanama. Jää jooksen kõik ära. Juhu! Soovitus. Võta neid naeratusi praegu, sest need on viimane kord, kui nad naeratud. Hukkavad kohe mingid jamad. Kirta, mis juhtus? Aga lõsed just meil ei ole ikkagi jõudumist. Mina ei ole ausalt sellest, kui selle korral ei ole mina seegi ausana. Jaa. Mord, me lähme sinna raja algusesse nüüd magama. Vahur on üleval jõud, sa jääb see äsk ära. Kõigil on voodid, 10 inimesel on voodid, eraldi voodid olemas. Aga kohtume siis. Kus teie tiimis värgid on? Mul ongi, ma jooksen selles. Ma olen, venelast, ma olen ettevõtja, ma jooksen triksärgis. Mina olen Norvast, mina olen venelane. See tundub küll, mul on mingit õhukas. Nagu rääsad. Aga vaata, aga siin on seotud niimoodi nagu naised seovad. See on hästi oma. Mina sidusin praegu. Ma olin sulle valmis selle juba. Sa saad naba pruuniks. Siin on meil siis autode etapid. Nii. Ja ise peab aru saama, kus pead keerama või jätad meelde siin alguses, et kõigepealt parem pööra, siis vasak pööra ja siis mööda teed. Selline väike nali ka, et Kertul on 8 tundi aega, et esitada magistritöökavand ja kus maal ta on? Mul on juba päris hästi. Mul on mitu lähekülge juba valmis. Päris hästi tähendab seda. Mis nali see on? No see on mul mustand praegu. Kuulge, meil on väike probleem. Meil ei ole ööbimist. Puhkid oli tagasi lükatud selgus täna õhtul. Vaata, see ei olegi nali. Stop the games! I can't take it anymore! Kuidas võimalik? Tegelikult ka. Luckily, I solved the issue. Kertu naudi homme, sa nii rahulikult päikseloojangut nautida ei saa. Homme ma näen veel erilisemalt päikesel vajandud joostes. Sul on silmad higi täis. Kertu, homme ei ole joostes. Päike on loojan, kui me jookseme. Lõpetake ära. Päike hakkab tõusma juba. See on veel ilusam. Me jookseme homme nii aeglaselt, et me ikka näeme. Kas sa oled nii valmis või? Vaiki, mille tähendab jah. Kõik, mis ma ütlen, on kuld ja läheb vairadiks. Nii et ma pean väga hoolikalt valima sõnu. Viimati ma jooksin sellise kuumaga Havana maratoni. Ütleme nii, et see oleks peaaegu jäänud minu viimaseks jooksuks, sest see oli nii raske. Tere sportlased! Kiiremini! Mulle ikka need jooksu inimesed õtsid neid ja vaata, kui hea vorm meil kõigil on. I have something to say. That's what I think. Põsõnaga, ma rääkisin Markus Kallavusega. Ütles, et ta on iga 2 tundi tegelikult tarkas üles. Excitement ja väikene hirm on ka sees. Lihtsalt tema sõnad kannan edasi. Kõrgema mäe tipus. Meil võttis siia jõudnud on 3 päeva aega. Tegelikult 3 päeva oli isegi kiiresti määrva sinna, et läheb rohkem. Jah. Vähepeal jooksime. Jah, jooksime tippu. Someone's ready. Nii palav on, et asfalt isegi sulab ja mul jäi kõik see kuum pigi tossuda külge kinni. Okei, asfalt on natukene ära sulanud. Sul on järgmine, pane valmis. Lõpeta ära. Kisu, kas sa pikemalt ei saaks joosta või? Ma teen Tallinnasse siis. Minu esimesed 12 kilomeetrit on tehtud, nii et siin Otepää teedel, kus on
pluss 35, mul vahepeal oli asfalt nii kuum, et mul reaalselt nagu jalad jäid asfalti peale kinni ja nagu raske oli isegi edasi käia. Ja sealt tuleb Kertu, esimesed 2 kilomeetrit tal. Kertu on jooksnud umbes 10 maratoni. Nii et ma arvan, et ta võib Tallinnasse välja panna. I never quit doesn't mean anything that I'm standing. Look at the bar. But I never quit. Exactly. That's weird. I don't even need the water. We're not the fastest, but we're the happiest, at least. Feeling so good. So happy. Kuidas oli? Mitte tuli siin seal? 5.30. Korva ralle. Tuli tempaks. Ma lihtsalt ühel ütlesin aru, et ma ei suuda selle kuuma päikese käsas. Tead, üks asja, miks ma seda teen, ongi sellepärast, et kui siin võtta siia, natuke tõmban hinge ja siis tuleb naeratus näol. Sa oled mega. Mitu kilti tuleb? Mitu kilti on? 12 tuleb. 12. Aga mitu üldse joostud on? Üldse, kõik kokku. Üldse või? Sott vähemalt. Võibolla. Mega tubli oled. Tuled siit alates, peab olema siis. Mis see on? Väga tunnetusid on. Aitäh sulle! Nii armas! Dagmar, kas sa saad aru, et me oleme praegu jooksnud Otepäelt Tartusse? Ise tegime oma väikeste ja suurte jalgadega. Kell on mingi 7 õhtul ja ikka veel on 30 kraadi. Ja leemet on olla väga, väga, väga karm. Meil läheb väga hästi. Vaata, millused pruunid me oleme. Ma olen punane. Nüüd on juba selline aeg, kus tuleb pealambiga joosta. Mis saab olema? Aitäh. Yes. No nii, kõik näevad mind nüüd. Ma lähen. Mis tunne, Liis, on mu kodulinnas joosta? Mõtlen ainult sulle, ime tore. Nii armas. Ja mul on imelik olla palav, pole. Ma olen praegu Jõgeval. Milline maagi see on joosta aasta ühel kõige valgemal ööl läbi Eestimaa. Imelised Eestimaa valgetööd. Kertu, sa oled mega tubli. Jaa, mul ei ole üldse nii palav enam. Sellise külma, kui pole ammu orjunud. On õnne. Mina hakkangi nüüd ainult öösel jooksma. Mina ka! Lähed jooksma! Juhu! Iga vaba hetk tuleb võimalikult efektiivselt ära kasutada. Tulime meie ruttu ujuma. Äntu Sinijärve. Hotellid. Eelse öö olime MS-i juures. Täna oleme siin. Ma arvan, et siin tuvakse hommikul kohvi voodisse. No voodist meil ei ole, meil on matid maas.
oma elu kõige kuumemat jooksu jooksuma ja ma kardan, et kui ma särki märjaks ei tee, siis ma lihtsalt ei jää ellu. Kuumad naised jooksevadki kuumi jooksu. Loodame parimat. Kas trusikud te tegid ka märjaks? Kõik kohad, kõik on läbi märk. Kule viis, ma teadsin, et sa oled üli tubli, aga et sa nii tubli oled. Jäägu pikas, vesi ja pluus kogu aeg läbi märk. UV on 5 ja väljas on 34 graadi. Laus päike! Ma just lõpetasin oma 35 kilometrit jooksu. See oli ausalt üks kõige kreisimaid ja hullemaid asju, mis ma olen teinud sellise kuumusega, aga see oli täiega väärt seda. Väga, väga äge! Mis siin pakutakse? Aborti ja maasikat ja leibasoolaga ja... Mul on nii kahju, et mu jooks tehtud on! Tagmar, 16 kilti, nii tubli! Läheb! Reaset, panna hagu! Tehtud! Nii tubli!